shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byav-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Uqshawq paw lavkar caer-awq. Ngar ngoer nar iqbax shar poeq maqde. Nawmaf maeqshi jawr mirnae laqkhaq caer mya. Aerkhawf maeqshi maqjawr khawfni nawmaf nae jawr mirnae laqkhaq caer mya de. Uqshoe ardanqbae tiqdawq aermawf-eu nganyaf tiqjeq maqlaeq hmq taq. Heumirnae guiqlanq dawqmae aryamq maqngeur, saqkir tiqhaer ka mawf-eu, hawq ghaq tiqhaer bif mawf-eu, hawr maqaer cawqdeuq nae tiqkawv lof-aer ngaeqcawq mawf-eu aryamq pyeuflar-eu mae. Heumirnae tiqjeq maqmaer naeq-eu mirnae iqbax shar pyaeq ma. Aerkhawf aryamq tiqhaer, ghaq tiqhaer bi-awr cawq par caw nya nar-aq, Miqyaer-eu yawshaef khanqsaer dawqlar taef mae arlawq. Hae, nawmaf noeqtaq nya maqsiq. Zeuqlar ngae, aqduimaf-euq saqlaq lawr arjeq tsershiq zaq aryamq ngae aqyawf yawqpur navluf laeqlaeq-awr nae cancaw-awr nae aqyawf aqduimaf-anr yaerbawq ardeuv tiq hmq maernaeq-eu mae. Zmqlar ngae 12 kawq, 13 kawq, 15 kawq khawvlar maqsiq. Ni Gawrliqtu duimaf ghoeq nae, duimaf ghoeq duizaq, duizaq aqjeq-aq saqlaq, duizaq 15. Noeqtaq mya laq? Nawmaf noeqtaq mya laq? Hae, heu-aq nganyaf gharduq gardanr tsoeq tiqjeq mae. Aqjeq mirnae nar, heu-aq nganyaf-eu aqkaq-eu yaerbawq ardeuv dzaw baebae-euq hmq mae. Bi aermawf mir-a laq? Nawr noeqtaq mir-a laq? Tiqkawv lof-aer aer ma laq? Nawr tiqghaq taef ya aer ma laq? Ngar tiqghaq taef aer nya paq. Ardanqbae-eu dawq Miqyaer maqaer jircoer-eu lafsawq Miqyaer biflaf-eu mirnae aqyawf-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq. Nawmaf noeqtaq mya laq? Nawmaf maqnoeqtaq nya khawf ni ngar nya noeqtaq taef-a saqlaq-awq. Heu-aq laqkhaq caer duidui arnan tiqnan pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nar, tiqkawv lof-aer cawdeuq nae jawr nya hawr-eu ngamaf-euq saqlaq lor maqma lor maeqshi jawr nya mirnae laqkhaq caer mya. Nganyaf-euq nymr-aq Miqyaer gar mr-awr nae 18 khawf byanlarni Miqyaer gar mr haw ma. Ngamaf-euq nganyaf-euq nuima saqlar paw-eu aqma aqda maeqshi mr haw mirnae laqkhaq caer mya. Ngamaf-euq Jarlif ardeuv teu hmq taef maqngeur, ghawqmya khawf lafkhoer ghawqmya jeq lafkhoer aqyawfnyaf-euq nae maeqnaeq laf-eu jeq baqdanae, nganyaf-euq daefzir Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar-eu jeq ghawqmya jeq jav ma. Hawjeq, hawmya ghaq nganyaf-euq garkawv-awr siqnya dzeur. Aerkhawf maqsiq hawmya gar maqsiq nya-aq siq. Teumirnae uicuiv janaeq mawfnya. Hawjeq, dzeurlaf ngae 18 khawf-awr nganyaf taq-aer mirkhanq-anr mrlar nae noeqtsaeq ma. Aqkar dawq maqngaeq nya, taq-aer dawq khawf maqngaeq nya. Aerkhawf ni Miqyaer laer aertaq mae. Aqkar tsawrhaq-anr bae, yaerdawq khawqnymr saqlaq lor hawr nae maqma lof-awr nae tiqkawv lof-aer mr-awq. Teumirnae, Miqyaer aerdawq narhaq-aer ni canq taq-aer mirkhanq lar ma. Aerkhawf ni, ngamaf ardanqbae ngae le noeq, taq-aer mirkhanq jawr nar taq-aer dawq yadzaw paq arlawq. Aerkhawf ni, saqlaq lor hawr nae maqma lor laer aernae, hawrjeq nawr aqkar tsawrhaq naeq-aer jawr mawf nar, aqkar tsawrhaq nae mr mawf nar, aqkar dawq yadzaw. Teumirnae, ngamaf hageuf ma, ok. Aqjox yadzaw. Teumirnae, aqyawfmaf laer aernae, oe, pardmq maqjav, kru khawf maqjawr, nawr aqkar dawq dzaw mawf nar, aqkar puq yajawr ler. Teumirnae ardanqbae ngae, saqlaq lor aqkar puq hawqmya puq bicanq ler hawq. Hawrjeq, aqsurghaq irkanr jav, aqsurghaq hageuf coer nya, maqsiq, aqjox-aer yajawr maqsiq. Teumirnae ardeuv puq lof-aer myavpuq ir maqsiq. 12 puq-anr canr haw paq. Teumirnae arsaq saqlar ngae, maersaqlanq-anr lafkhoer darma gawqjawq-anr heu tiqpuq-anr anqler ma nae laer, aqjeq mirnae maqsiq. Aerkhawf Miqyaer nganyaf-eu nuima haer heupuq mae laer bisiq nya lar. Hawr nae, ok, ler ma. Aerkhawf aqjox-aer jawr nya maqsiq. Saqlaq lor aqyawf aqcawq kur mae. Heu aryamq lafkhoer maqsiq, heupuq lafkhoer โทรศัพท์ tiq hmq taef-aer jav paq. Nymrpov yawqghaq navluf jav mae. Aerkhawf hawr ngae ba aqcawq tiq ghaq taef-aer jav paq. Teumirnae aqyawf kur mae, haeq paqlaq heu nyiq ghaq lar mae de. Aqjeq, nartaqnanq, maqsiq nartaqnanq, nishawr ngae nan ngeur mae. Nishawr ngae nan laq? Jawrnan ngae nan aqyawf kur-awr nae jawrnan dzeur tiqnan ngae nan ngae mir, darma gawqjawq maeqsaqlanq deuq-eu saqlaq lor-anr tiqpawf par kur naeqlaf. Aqyawf laer aer mae, ok, irkanr tsawr taq mae, aqgeu ngae nan lar maqsiq. Hawrjeq, marmar diq tiqnan ni nan, aqyawfmaf yawqghaq, aqyawfmaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer irkanr tsawq mae ngamaf gharduq. Ngamaf noeq, ok, tae yageuf paq maqsiq, aqjox-aer jawr nya maqsiq. Aerkhawf aqyawfmaf ngamaf maqnarhaq ni maqshaq ni, tiqnan taef irkanr tsawq mae. Ngamaf gharduq, nganyaf gharduq. Teumirnae ngamaf ghoer zanqler mir-a. Arnav nar gaq mae. Ngamaf teumirnae ngamaf laeqdaq mae. Ngamaf tiqjeq khawf maqsiq nya. Hawq khawf maqmr nya. Ircuf khawf maqdzeur nya. Tiqjeq khawf maqjanr nya. Aerkhawf maeqsaqlanq-anr tsawrhaq dawq khawf maqngaeq nya. Nganyaf paqlar dawq taef ngae mae. Ngamaf zaq yawnanr lof-aer pyeuf taef-a. Aerkhawf maeqsaqlanq-anr tsawrhaq deuq ngamaf-anr curheuq-eu zaq yawnanr lof-aer curheuq mae. Dawq khawf mae. Car car car, car car car, noer noeq noer. Siqpoeq bawr, siqler bawq, lafma beu laer maernaeq taef-a. Zaq yawnanr lof-aer maeqnaeq mae. Teumirnae maqmaq dir heu aryamq lafkhoer ngaq-euq daefzir arnav nar paqlar maqsiq nya. Ngaq-euq daefzir ngar khoerngae bar lof-aer maqpyawr khawf nya. Ngaq-euq daefzir arnav nar paq mae. Heu aryamq baqdanae ngaq, heu aryamq lafkhoer hawrjeq aqkaqpuq maqjawr ler minav-aer Miqyaer-euq gaq-eu jeq anrlar mae. Aqkaq tsawrhaq gharduq. Aerkhawf aqkaqpuq lafkhoer jawr ngae, or aqkaq tsawrhaq arnav nar gaqlar maqsiq nya. Miqyaer-euq nuima arnav nar mawqlar nya maqsiq nya. Nawmaf gardanr tsuif duidui mir-a de. Miqyaer arnav nar yawmuiq jeq aqkaq-eu daefjeq daefkawr anr mae. Teumirnae maqmaq dir heujeq mawqlar nya. Teumirnae heu Jarlif ardeuv lafkhoer tiqjeq siqlar mir-a. Maqaer jircoer lafsawq Miqyaer biflaf-eu mirnae, hawrjeq aqkaq tsawrhaq-anr nae jawrnya-eu lafsawq arnav muiq maqsiq nya. Ngaq-euq daefzir lafkhoer arnav nar poeq-a maqsiq-a. Maqaer jircoer lafsawq Miqyaer biflaf-eu mirnae aqyawf-anr jaceuq kar-eu. Ser nawmaf-euq siqnya, ngar nymr siqnya-eu khoerngae aqkaq tiq ghaq maqsiq nya khoer nar, tiqpur sair tiqpur ir khawf byawr khawf byawr mae, ghawqgur jeq khawf jav-a lawq. Beugar-eu jeq zawr jav-eu mirnae. Aerkhawf ngamaf-eu Miqyaer ngamaf-anr nganyaf gharduq tsaerdawq-eu darma gawqjawq aqkaq-eu jawrlae-a laer noeqtsaev mae. Aerkhawf darma gawqjawq aqkaq jawr ngae khoer nganyaf-anr dzawgeuf ma. Darma gawqjawq aqkaq taef maqngeur. Aqkaq tsawrhaq-euq nuima heulof-aer ghae mae. Aqkaq tsawrhaq-euq Miqyaer naeq bae-euq shaerdzeuq-anr nae tsawrhaq-anr hageuf mae. Tsawrhaq-anr cawba-eu mae. Tiq ghaq tirghaq-anr ghaq bifmawf-eu tsawrhaq-euq mae. Yawjawr navluf aqduimaf heulof-aer maqcan khawf ni, Miqyaer aqdui-anr heulof-aer baetaq mae arlawq. Aqkaq tsawrhaq Miqyaer-anr zawr gaq-eu mae. Nganyaf khawf aqkaq tsawrhaq-anr zawr gaq mir-a. Arlawq, aqmeq. Ardanqbae ngae Taiq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq siqnya taef-a. Aerkhawf nymr-aq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq siqnya lar-euq ma. Arlawq, maqsiq, maqmirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq aqgar jawr le. Maqmirkhanq jawr-eu aqkaqzaq, or tiqghaq taef maqngeur paq. Tiqniq smr oe ghaq. Ok, ok. Nar tiqpawf par nav ha ma de. Aqcawq aqbar maqtawr ma de. Maqmirkhanq-anr daefle-euq aqkaqzaq aqsur aqjawr le. Aqcir maeq aqlar ganr jer. Ok, ok, ok. Nar Taiq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq, Taiq mirkhanq daef-eu aqkaqzaq, daefle-eu aqkaqzaq. Heugar jawr. Nar Laqawq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq. Sher, aqlaf khawf tae-awq, aqlaf maqkhawf tae-aq, yawnyaf khawf ja. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, mirkhanq pantaq-euq mirnae nawnyaf khawf lar nya. Hae, Laqbui mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq nymr maqlar keuv siq-aq. Laqbui mirkhanq maqlar keuv siq. Saqlaq arsanq, aqyawf tiqghaq tae aqlaf yaf baqdiq sher. Nirshawq lar ma laq, saqlaq nymrcif lar ma laq. Aqkar nawr jeq lar mae, nirshawq mawf dzer tae. Hawr, Vietnam jawr-eu aqkaqzaq khawf jawr mae arlawq. Nawmaf smr ghaq lof-eu tiqpawf tov sher. Hae, ngaq-euq zawr ghoe zawr gaq-eu cawqdeuq-aq, aqyawfmaf-euq daefzir haw-awr nae Miqyaer gaq mr-eu jeq zawr mawf lar mir-a. Hae, heu-aq dawqtawvluf ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq maqaer jircur lafsawq Miqyaer biflaf-euq mirnae aqyawf-anr jaceuq kar-eu arlawr. Aqmeq. Heu aqyawf lafkhoer nawmaf siqnya, nganyaf yaerdawq khawqnymr tiqbyan tiqlawq caer oeq khawf byanlar ni-eu heugar gar mr ma. Aerkhawf, the last, Heu nyiq khawf smr khawf lafkhoer yawqgar yawq yawqdzer lof-aer gaq mr jeq par jaflar-eu ma nar, nawr gaq mrluf-eu jeq tiqhaer jarnaeq mawf laq? Aqjeq nymr pawq nar, ngaq arbawq sanqnymr paqlaq-eu arbawq sanqnymr bae mrluf ma. ภาษาไทยอ่ะ NSA อ่ะ jeq laer kur-aq. โรงเรียนนานาชาติคริสเตียน heugar jirkhanq meuq-eu lafkhoer, aqjeq heugar jirkhanq meuq-eu bae, teumirnae heu aryamq lafkhoer ardanq bae ngae ngar Jarlif maeq-eu kuq pyeuf ma de. Aerkhawf ni nymr paw sheuqghae-eu tsawrhaq pyuvluf ma. Teumirnae heu aryamq lafkhoer ardanq bae ngae ngar Miqyaer arbawq sanqnymr keuv kur ngae, ngaq-euq nuima arnavshar maqsiq nya. Miqyaer-or, ngar maqir mawf nya. Ngaq aqkar tsawrhaq naeq-aer taef mr mawf nya. Paqlar tsawrhaq maqgeu mawf nya laer. Aerkhawf ni ngar uqshoe Saqlaq Jason aqyawf aer lof-aer, aqsur-aq maq laer aer nya. Miqyaer kur nar-aq, maq maqtaq aer de. Arlawq, heu nar shaqdzaeq, laer aer nar, poeq-eu jeq, arpoeq jav mae. Aerkhawf maq aer nar, arpoeq huiqdzaeq nga de. Arlawq, teumirnae Miqyaer arbawq sanqnymr keuv kur ngae ngar aernaeq ma. Hawr nae ngar uicuiv mawflar mir-a. Ngaq-euq daefzir tirzir aqkaq tsawrhaq bae gaq ma. Aerkhawf Miqyaer laer aernaeq mae. Hae, ngar aqkaq tsawrhaq lof-aer gaq ma. Tsawrjeuq tsawrhaq yawdeur yawq khawf gaq ma. Teumirnae ngar khawf yawdeur yawq khawf cawba ma. Heujeq arbawq sanqnymr heu hmq lafkhoer, tsawrjeuq tsawrhaq 20, aqjeq-aq 20 mur, 20 mirkhanq-anr nae lar-eu jawr mae. Teumirnae heu arbawq sanqnymr lafkhoer tiqnymr taef 22 mirkhanq tsawrhaq jawr mae. Teumirnae ngar laqkhaq caer duidui nya. Heudeuq yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq dawq bisiq lar nya, Miqyaer bi ghoe nya. Aqkaq tsawrhaq maqjawr-a laq? Nymr khawf tiqdeuq jawr mae, aqkaq tsawrhaq khawf jawr mae. Nar, zurlar-eu khawf aqyawf pirsaeq tiqjeq khawf maernaeq mae, yaerbof mae taef maqngeur, pirsaeq tiqjeq khawf maernaeq mae, nawmaf aqyawf aqjeq maernaeq-eu siqnya mawf mir-a laq? Nawr yaq aernaeq jer. Dzeurlaf-eu khawf, 12 daq-eu deuq lafkhoer, aqkaq tsawrhaq ngaq ghaq jawr mae. 12 daq deuq jawrjir kuiqkuiq lar-eu deuq nar, heudeuq 18 kawv byanlar-eu deuq, aqkaq tsawrhaq ngaq ghaq jawr mae. Teumirnae aqyawf ngar pirsaeq tiq hmq bae ma aqyawfmaf gharduq, aqkaq-eu zirghaq janrghaq hawr nae aqkaq-eu daeqdzaeq daeqkawr. Teumirnae ngamaf tiqkhof khof lanrni aqkaq-eu daeqdzaeq daeqkawr laer tiqkawv lof-aer dzawq ma. Yawmuiq-eu jeq, yawmuiq-eu jeq mae, aqmeq. Hae, maqaer jircur lafsawq Miqyaer biflaf-eu mirnae aqyawf-anr jaceuq kar-eu arlawq. Heu lafsawq nganyaf-eu par-eu khawfni nuima maqsar-eu ngar khawf par-eu ma, nawmaf siqnya, ngar heugar 14 khawf byan tiqbyan tiqlof heugar mr-awr nae, guiqlanq dawqmae, media cawba-eu, aqjox-aer cawba nya khawf cawba-awr nae, nar ngaq-eu, ngar khawf Miqyaer-euq kurcawq jeq-anr yargaq-awr nae, ngar khawf maq aernaeq mawf-a. Ngar nuima lafkhoer aernaeq mawf-a. Aqma dir nar, tiqpawf aernaeq mawf taef maqngeur, aernaeq dzeur-euq ma. Maqpar ma da-awq, heugar taef jawr ma, aernaeq ma. Aerkhawf aqyawf-euq nuima yawmuiq mae. Aqduimaf aqyawf maqnarhaq mawf khawfni, aqyawf saqjaq zif-eu Miqyaer pyeuf-eu siq mirnae, aqyawf tiqnan sair tiqnan par aernaeq-awr par aernaeq-awr, nar, tiqnan keuvlar-awr nae ngar ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8 geur-eu ma. Nawmaf siqnya paq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8 aqjeq aertaq. Ngar aqkaq dawq nae maqsiqnya-aer khawf, heu aryamq lafkhoer yawshawr saflar nawmaf-eu aqjox-aer zaqkhav ngae-aer hawr aqgeu gar Yeqlursaqlaeq-anr, Yurdav mirkhanq, Saqmaqlir hawr-eu Arlawq, mirtsaq dawqtawvluf-aer mawf, mirtsaq khoertav dawqtawvluf-aer mawf-a arlawq. Nar heumirnae heu aryamq lafkhoer ngar Miqyaer bae shar-euq ma. Miqyaer-awq, heulof pyeuf ma laq. Ngar Yeqlursaqlaeq meuq paqlaq mirkhanq-anr, ngaq-euq meuq, nar ngaq-euq mirkhanq Yurdav mirkhanq, ngaq-euq mirkhanq Yurdav mirkhanq maqngeur, Saqhaqlaq mirkhanq mae arlawq, paqlaq mirkhanq mae. Aerkhawf heugar nae kurcawq-awr nae, Saqmaqliv tsawrhaq nae bi ghaq mr-eu aernaeq laq, aqkaq tsawrhaq nga gharduq Saqmaqliv tsawrhaq mae laq. Aqda-awq, heulof shar-eu ma. Yawr-aq, heugar Saqmaqliv taef maqngeur, yawqgar yawq-anr ya ir-eu siq laq Aqda-awq. Heulof narhaq ma. Aqda Miqyaer ngar bae tiqdawq aernaeq mae. Ma, ma aernaeq mae. Ngaq aer-awq, maqya ir-a laq, ya ir siq. Aqjeq aermawf Aqda-awq, aqyawf teujeq aer mae. Aqkaq tsawrhaq nawq-eu gharduq Saqmaqliv tsawrhaq lof maqpaq dur-a. Nawq-eu gharduq aqkaq tsawrhaq Yeqlursaqlaeq meuq-eu tsawrhaq lof pyeuf-eu mae. Nawmaf ngaqnya-anr paeqzaq zawqjir pyeuflar shawq nga. Nawmaf ngaqnya-eu aqyuif aqnyir lof-aer pyeuflar shawq mae. Heumirnae nymr-aq ngar yaeq mirkhanq canqcanq-awr nae-aer Kalizaq armur yaeq mirkhanq gharduq-eu cawba cawba nya-eu, saqlaq lof arjeq lof-aer yawq mirkhanq yawjawr-eu deuq-anr cawba cawba-eu deuq, sheuqghae-eu deuq jawr-eu mae, ngar cawba cawba-ir nya ma. Heudeuq-aq ngaq-euq Saqmaqliv mirkhanq yawshuif tiq mirkhanq lof pyeuf-eu mae. Aerkhawf ngar irdawq ngae, paqlaq tsawrhaq nae guiqlanq shaq-awr nae bi ir taef maqngeur. Nawmaf ngaqnya gharduq guiqlanq shaq-awr nae bi ir-eu mirnae, ir nya ma, mr nya ma. Hae, aqkaq zadeuq-or, jawr ma lor. Aqyamq keuvlar keuvlar shawq mae. Hae nymr-aq ngaq mirkhanq shiq mirkaq jawr-eu aqkaq zaqdeuq Miqyaer siqnya lar-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf aqcawq tsawrjeuq tsawrhaq ghawqmya ghaq paq jawr-a siq. Miqyaer-eu heu aryamq keuvlar keuvlar-eu mae. Nawmaf-anr kurcawq-awr nae, nawmaf-euq tsawrjeuq gharduq taef maqngeur-a. Aqcawq tsawrjeuq aqcawq-eu tsawrhaq gharduq yamq ir-eu mae. Arlawq, gur jeq jav ma laq, jav mae. Nganyaf khawf gur-aq. Aerkhawf heugar jawr-awr nae mawrlar mir-a. Hae Miqyaer-aq, saqjax zir-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Heupov ir khawf ni, heu mirkhanq ir khawf ni, heu tsawrjeuq nae ir khawf ni, Miqyaer aqdui nae jawr-a siq. Aqmeq. Aqmeq. Heumirnae maqsiq heugar jawr-eu deuq maqsiq, nawmaf-euq zaqdeuq maqsiq. Aerkhawf aqkaq miqsaqnaqli tsawrhaq aryamq keuvlar keuvlar shawq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawmaf-euq bifnaeq lar-eu lafsawq, aqyawf aqcawq-anr khawf bifnaeq mawf-eu mae. Yawqghaq navluf 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 15 tiqkawv lof-aer aer nya ma laq? Tiqkawv lof-aer aer-awr nae aqyawf tiqjeq paq-aer siq. Nawmaf dzawrgaq dzeur-eu paq. 1 Gawrliqtu maqngeur, 2 Gawrliqtu. 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 15 aqjeq aer-aq, maqaer jircur laf, Miqyaer aqyawf-anr jaceuq kar-eu. Hawjeq ngar sarkir tiqhaeq bi kamq nya. Hawjeq ngar uqshoe ardawq puqlur laer aernaeq mae. Hawjeq aqkaq tsawrhaq-euq missionary tsawrhaq bi ir-eu aryamq keuvlar keuvlar arlawq. Teumirnae ngar tiqhaeq ngaq-euq garkawv uicuiv aernaeq mawf nya. Hawjeq ngaq-euq aqda aqyawf missionary, aqyawf nuima lafkhoer missionary pyeuf mawf nya. Aqyawf daefzir tiqzir mirkhanq yawqkhanq yawq Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeq ir mawf nya. Aerkhawf, aqyawf daefzir lafkhoer lar-awr tiq yawqshir navluf ghaq bi-eu mae, yawqjanr navluf ghaq bi-eu mae. Ngar pyur khawf bi mae. Nymr keuvni aqyawf hae, ngar maqir nya, aerkhawf nawr ir nya mirnae ngar nawr bae cawba naeq nya. Teumirnae nymr paw, ngaq-anr arnavnar guiqlanq-anr jeq zaq ma, ngaq maqda, ngaq-anr bi ir mae. Aqkaq tsawrhaq khawf guiqlanq zaq nya mae. Ngaq aqda bi ir mae. Teumirnae ngar nawmaf-eu aqma aqda deuq nuima laeqhmq-awq. nawq-anr zaq Miqyaer aqjeq kur maqsiq. Aerkhawf ni nawq-anr laeqhmq nar, nawq-anr zaq Miqyaer-euq garma arnaeq nar, maqsiq dawqpae maqjawr nya. Ngamaf aqda arnav mawrkhaq jawr maqsiq nya. Aqyawf-euq oeqpaq-euq ma deuq nyiq kawr tiqpawf yamawr taef-a. Aerkhawf aqyawfmaf khawf Miqyaer-euq dawq narhaq mae. Miqyaer-euq dawq, ok, heugar khawf hageuf ma. Ngaqbur bi ir, ngaqbur cawba, ngaqbur gharduq guiqlanq shar cawq ma. Aqmeq. Aqmeq. Tser, ngamaf khawf missionary nuima anr-eu mae. Aerkhawf Miqyaer lar awq maqpanq taq. Heumirnae, nymr taer mawf, ngar nymr taer heu aqbar mawflar mya. Nymr-aq Miqyaer nawmaf-euq nuima lafkhoer bifnaeq lar-awr nae, bi ir-eu aqcawq-eu gharduq ghawqshaq ga-awr nae, aqcawq-eu mirkhanq if-awr nae, aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrhaq-eu nae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ir-eu nuima anqlar nar, Miqyaer nawq-eu gharduq lar awq maqpanq taq nar, maqsiq nartaq tiqzif heudeuq-aq ya ir taef-a. Nawmaf-euq nuima laeqhmq taq-euq tiqjeq pyeuflar nya taef-a. Arlawq, hageuf ma laq? Hageuf ma laq? Nar, aqkaq tsawrhaq zmqlanr ngae heulof aernaeq maqngeur laq? Ngar saqlaq deuq-anr yawqzeuq bawq ma. Ngar saqlaq deuq-anr jawr mirnae laqkhaq caer mya. Aqyawfmaf-anr khawf cawba mawf mir-a. Aerkhawf ngaq-euq zaqdeuq saqlaq maqbi pyeuf mawf mir-a. Ngeur-a lor. Aqduimaf heulof-aer aerhaw maqngeur laq? Nar, nuima par aryamq geuflar shawq mae. Geuflar shawq mae. Heulof-aer yashar taef-a. Aqda-awq, ngaq-euq zaqdeuq nawq-eu bi zmr mawf lof-aer bifnaeq ma. Nawq-eu bipyeuf mawf lof-aer hageuf ma. Lar awq panq taq-awq. Nawq-eu nuima lar awq panq taq nar, aqyuif miqghanr ngar guiqlanq zaq-euq lof-aer nawq-eu zaqdeuq khawf guiqlanq zaq nya taef-a. Aqmeq. Aqmeq. Aqjeq par aermawf-aq. We do kind of this. I think we pray. Okay, let's pray. Yeah. Ngar guiqlanq shar mawf. Ngaq nae guiqlanq shar mawf mir-a laq? Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer tur-awq sher. Teu nyiqnan lafkhoer Miqyaer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu dawq-aq yawpoeq mae. Mirnan mircif saqlaq mar, aqkaq saqlaq deuq maqaer, saqlaq Budi maqaer, mirshawq saqlaq Jason saqlaq Budi, Miqyaer heulof-aer aernaeq mawf-a lawq. Ngar nawmaf-anr guiqlanq zaq-eu tsawrhaq-anr bipyeuf mawf mir-a. Aerkhawf, pyurshuir garkawv taev maqngeur-a. Arlawq, taw lafkhoer jawr khawfni guiqlanq zaq-eu tsawrhaq pyeuflar nya mae. Arlawq, pawqbae lafkhoer tiqjeq maqjav khawfni guiqlanq zaq-eu tsawrhaq pyeuflar nya mae. Zuqlar ngae ni tser khawf byanlarni-eu aqkaq tsawrhaq, Taiq mirkhanq jawr aqkaq tsawrhaq-anr aqduimaf-anr hawqdoer yawzeu bawr-eu jeq tiqjeq ma-a. Aerkhawf nymr-aq aqduimaf-anr Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, tiqghaq tirghaq nuikhanr shir-eu jeq, aqkaq pyeuf ma-eu nuikhanr shir-eu jeq javlar-euq ma. Teu-aq muiqdui dui-eu lafsawq tiqjeq mae. Heu lafsawq, heu zaqdzeu-eu lafsawq, heu dignity zaqdzeu-eu lafsawq-aq, aqdui aqkaq zaq-eu tsawrhaq gharduq taev maqngeur-a. Aqcawq gharduq khawf yabi naeq taef-a. Heumirnae, iqnan-aq, dawqpae jawrdeuq garkawv aer taef maqngeur-a. Aqcawq tsawrjeuq tsawrhaq gharduq-eu guiqlanq shar cawq mawf mir-a. Nymr nawq-eu nuima lafkhoer maqsiq, Laqhu tsawrhaq maqsiq, Vietnam jawr-eu tsawrhaq maqsiq, Indonesia mirkhanq jawr-eu tsawrhaq maqsiq, Paqlav mirkhanq jawr-eu tsawrhaq maqsiq, nawmaf-euq tiqghaq tiqghaq aqcawq-eu mirkhanq-anr sharnoeq-awr nae aqduimaf-euq ngaq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq taef maqngeur, aqcawq-eu mirkhanq aqcawq tsawrjeuq tsawrhaq gharduq-eu tiqkawv lof-aer guiqlanq shar cawq ma de. Ok ma laq? Tersaq awq lof-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma de. Haleluya Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Iqnan-aq, ngamaf-euq aernaeq ma. Nawq-euq mr-eu jeq-aq yawmuiq mae. Nawq-euq mrmawr-eu jeq-aq, ngamaf-euq hageuf taef-a. Nawq-euq bipyeuf mawf-eu jeq-aq, ngamaf-euq cantae taef-a. Nuima pan-awr nae, nuinoeq pan-awr nae hageuf ma. Heumirnae Aqda-awq, ngamaf-euq mrshawq aermawf-a, nymr-aq, aqkaqzaq deuq-euq nawrzaq pyeuf-eu mae. Aqkaqzaq deuq-euq nawrzaq pyeuf-awr nae, aqduimaf-euq zaq, ngamaf-euq zaq, nawr bae anaeq mawf mir-a, lawrnaeq mawf mir-a. Aqda-awq, nawmaf-anr anaeq-awr nae-eu aernaeq ma. Aqcawq tsawrjeuq tsawrhaq-anr gharduq ya ir nar, bi ir taef-a. Guiqlanq zaq-awr nae bi ir-eu ma. Ngamaf-euq jav-eu jeq, ngamaf-euq hageuf-eu jeq, ngamaf-euq aqjox-aer cawba nya-eu jeq, cawba taef-a. Iqnan ngamaf-euq saqja zaqtaq, saqja zaqtaq. Aqjeq mirnae nar, nawr aqkaq tsawrhaq-anr gaq-euq lof-aer, nawr mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq tiqdeuq nga. Nawr heulof-aer gaq-awr nae, ngamaf-anr aermawf-eu, ngar heugar jawr ma, ngar bi ir taef-a, ngar ir taef-a, ngar haq guiqlanq ma, ngamaf-euq zawr taef-a saqlaq, nawq-anr cawba. Mq khoertav jawr-eu Aqda-or, ngamaf nae jawr Miqyaer-awr, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr-a ma. Nawr-aq muiqdui dui-eu, huiqdui dui-eu, baoq huiq Miqyaer pyeuf-awr nae, ngamaf-anr tiqzir zir larni nawq-eu jaceuq mawf taef-a. Hawr Aqda-awr, ngamaf aermawf-a, ngaq-euq gharduq taef shaqnoeq maqngeur, ngaq-euq paeqzaq gharduq taef shaqnoeq maqngeur, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq shaqnoeq mawf mir-a. Cawba naeqlaf shaeq Aqda. Nawr uvlanr-eu jeq bimyav lar-awq. Nawr tsawrmyanr maqgaq haw deuq-eu bigar naeqlar-awq. Nawr tsawrmyanr maqsiq nya siq deuq-eu bisiq nya lar-awq. Hawr Aqda-awr, ngamaf aernaeq-a, nuima paq-awr nae aqlaf paq-awr nae aernaeq ma. Ngamaf-euq kharjav-euq jeq dawqtawvluf-eu nawr bae anaeq ma. Nawr uvlanr-eu jeq bimyav lar. Nawr uvlanr-eu jeq mirtsaq khoertav dawqtawvluf bimyav lar. Aqda-awr, ngar jar ma. Heuzir khawf ngeur-a, nartaq zif khawf myaqlar ni-a. Aqkaq Kalizaq, aqkaq Kalizaq deuq-aq, zaqdeuq heugar jawr-eu deuq-anr miqsaeq naqli-eu yaq pyeuf taef-a. Aqkaq tsawrhaq-euq ngaq mirkhanq jawr-eu aqkaq zaqdeuq nawr siqnya jeq-awr nae-aer, aqcawq mirkhanq aqcawq tsawrjeuq tsawrhaq gharduq khawf ya ir taef-eu mae. Aqjeq mirnae nar, nawr aqkaq tsawrhaq gaq-euq lof-aer, nawr mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaqdui dui-eu mae. Dawqtawvluf, dawqtawvluf-eu ngamaf aer-a, ngamaf jav-eu jeq dawqtawvluf nawr bae anaeq bifnaeq. Guiqlanq ma Sanqpaq Yeqsur, nawq-euq tsawrmyanr. Haleluya. Guiqlanq ma Sanqpaq Yeqsur, nawq-euq tsawrmyanr, heujeq dawqtawvluf-eu nawq-euq tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.